Dimmi il tuo segreto, dimmi cos'hai fatto al braccio. Matti, vuoi davvero sapere cos'ho fatto alle braccia? Mickey, hai capito? Io vado via per mezz'ora. Stai qua, eh? Sei matta. Lo sai che cosa ha fatto quello? A me piace un po'. Ma come ti piace? Uno così ti fa pezzi e ti butta in un cassonetto. Chi è la bambina? È Michela, la soviglina di Mattia. Mattia non ti ha mai parlato di Michela? Dici cos'hai? Avevo otto anni. Michela! Her hair is hollow gold Her lips are sweet surprised Her hands are never cold She got there today besides She'll turn her music on you You won't have to think twice She's pure as New York snow She got there today besides And she'll tease you She'll unease you All the better just to please you She's precocious And she knows just what it Takes to make it Pro blush She got Grin a gobble Stand or sigh She's got Betty Davis Eyes La Br slightly Ma come ti Maybe E no La Briga Si Ma come ti